Voilà, haray ko toɓɓe ɗiɗi wonde yewde fii muɗum ɗo. Ko addi kon taw toɓɓere men wonde plus important nden ko honno woni ko anticipe kon o retour Alpha Condé on e nder territoire men on Lagine ɗo. E deuxième point on, e adore deuxième point on, deuxième point on ko fii batande ma Tal Mohamed. Merci mon frère, l'infatigable. Merci. Toɓɓere men ɗimmere nden, haray ko fii batande ma honno, ko fii o rencontre mo ɓe waɗi o semaine feƴƴuɗo ɗo, entre le président de la transition et les sociétés minières. E haray yontere molnaande waɗno o semaine feƴƴuɗo ɗo, haray ɗen duwa argol e détail ɗum ɗo seeɗa. Si artoyen non e fii retour e Alpha Condé on e nder Guinée Conakry ɗo, hiɗon anndi haray o hewti Conakry lale ma hecci hanki haa fewndo saa'i ɗo. Haray piiji buy en tefi, e piiji buy en woodi ko faamuɗen. Haray mi waɗna on diga taabal ɗo, si Allahu lanno jaɓi, en fof peut-être meɗen wooden ko faamuɗen, inchallah. Kono ɗo en arde premier point mon on, mi ara e nde toɓɓere aranere nde ɗo. Haray hiɗon humpiti o semaine feƴƴuɗo ɗo, e colonel Mamadi Doumbouya waɗo rencontre avec toutes les sociétés minières. Jogiiɓe mineji ɗi men e nder leydi ndin, ɓe waɗno rencontre ɗe balɗe o ka Palais Mohamed V, kanko e maɓɓe, ɓe woodi ko ɓe tummodiri, ɓe yewti. E haray, e piiji buy woodi ko yewta toon, kono piiji tati woni ɓurde mantaade ko addi kon taw. Mi annditina e jamaa on ɗe société minière ji, ɓe mari piiji buy ɗi ɓe duwa leydi Lagine ndin. Ɓe mari piiji buy ɗi ɓe duwa en, ɓe mari piiji buy ko duwa en waɗangol en, ɓe duwa en piiji heewɗi. Hara wonaa argol tun nokka ndi leydi naɓa, asa ndi leydi lowa ndi e batooje naɓa, yeeyoya ka maɓɓe waɗa kala ko ɓe faalaa. Kono si tawi woni gouvernement on waawaali wonugol responsable, waawaali suusude, waawaali wonugol ƴettugol doole mun ɗen, gouvernement on ƴetti ngeenaari ndin, préféri heɓugol kañum ko heɓata ko watta ka pocket mum, heɓata ka jiifaaji mum, kañum mbuuɗi mun ɗin. Ɓe waata piirangol e min e an fii en heɓu intérêt ji men ɗin. Donc, haala ɗum no woni cause ko tawata haala société minière ji ɗin, hiɓe mari doole waɗugol kala ko ɓe faala e nder leydi ndin. Parce que gouvernement arɗo o, gouvernement arɗo no profite fii intérêt mum on personnel. Watta ka jiifaaji mum, sende ko heɓata toon kon, e million ji dollar heɓata toon, e milliard ji dollar heɓata toon ɗin. Contrat ji ɗi signama, ma si yehi ari mo kala yaha heɓa ko heɓata kon, ɓiƴa heɓa ko heɓata kon, dira potto, peu importe. Ko hetti kon, ka yaltoy wo. Donc, hare non, o semaine feƴƴuɗo ɗo, o waawno ɓe convoquude ko Palais Mohamed V, ɓe jooɗi quelque chose de leer tati ɓe yewtude. O lanndi ɓe fof ma ɗum e société minière ji, ko honno ɓe woni opérirde, ko honno ɓe woni gollirde, ko honno ɓe woni naadirde, ko honno naatirde, ko honno woni yaltude, ko honno woni ko ɓe waɗande leydi ndin, ko honno woni waɗde ko tata, ko fardi sartiji maɓɓe ɗi hakkunde maɓɓe e jamaa Lagine on. Ko hono ɗum ɗo woniri? En vrai dire, ka raɓɓiɗinangol no ɓayna en juuti tun haala kan, tawi ran condition ji ɗi hay fus ɓe alaa remplisde. Rien n'est rempli. Hay huunde ko falli ko ɓe alaa suude hakkunde men e maɓɓe. Haray ɗum ɗon na wonaali gunndo hay huunde, hay ko sartiji ɓe wiyata ɓe waɗana jamaa on ɗin. Ko tata kon hay donji ko ɓe wiyata kon ɓe okkay kon jooni, ko wiyete kon ɓe okkay tawa kon ngoy na taw fii ko ɓe farli ɓe kon. Tata ɓe alaa waɗde. Jooni non alaa ko fandi mo ñawli. Yoɓu mo ko ñawliɗaa mo ko acciɗaa mo e fanda buye on ɗon hannde kadi. Donc, haray colonel Mamadi Doumbouya, o holli ɓe hannde kadi ɗane ma ɗo, d'ici le 25 mai. Bien sûr. Haray kala société minière ji ɗin, ko ɓe yaho ɓe darta golle maɓɓe ɗe le plus vite possible, ɓe arta waɗa rapport de compte rendu. Haray non kadi ɓe prépare, parce que non société minière ji buy wonnooɗi prêt, wowlnooɗi fii waɗugol société de raffinerie ji e nder leydi Lagine ndin ɗo. Tawata leydi nayi ndi, leydi fof peut-être mayi ndi nokke ndi naɓe, ndi naɓe ndi hibbo e leyɗe gonɗi exporté, ndi waɗe kala ko ndi faala to. Haray ɗo ko nduggu ngun e tuundi ndin, kañum e gayɗe ɓe accanta en ɗo ɓe hoota. Haray no yewtano fii yo ɗum ɗo waɗe, ilande ma duuɓi heewɗi. Hay Alpha Condé on defende makko e hunde ɗo, ɗum ɗo no wonno ko tata no ɓe ƴettuno garanti wi'ugol waɗe ɗum ɗo, kono malheureusement, ɓe waawali waɗde ɗum ɗon, ɓe hunnaali ahadiji ɗi hakkunde maɓɓe e jamaa Lagine on. Haray non o hewtike ɓe, haray mo jonni ɓe d'ici le 25 mai. Bien sûr, fii yahugol darta golleeji maɓɓe ɗin, ara kadi société ji kadi toon hallinooɗi ɗin fii waɗugol société, waɗugol raffinerie ji ɗin e nder leydi ndin, tata ɓe aray ndeñen si ɓe ari ɗon, ɓe aroyi ko jonnugol garantie ko honno wawata waɗugol fii ɗin ɗon raffinerie ji no wawata waɗegol e nder leydi ndin. O holli kala société mo wawata remplissugol condition ji mum ɗin hannde kadi. Société mo wawata jouugol rôle mum hakkunde makko e population on ka woni golde toon, hakkunde makko e jamaa Lagine on, hakkunde maɓɓe e donji ɗi ɓe wiɗi haray ɓe farli waɗugol hakkunde meɗen e muɗum, ko woni hakkunde men e maɓɓe ko si ɓe waawali waɗugol ɗin ɗon, haray kamɓe on ko penalty wondi maɓɓe. Parce que ɓe wawata kadi ko kamɓe sanctionnaama ma ɓe jaɓitaama juuɗe maɓɓe. Parce que ɓe nokki ɗo jawle leydi meɗen ɗo dolle dolle, des tonnes, des milliards, des milliards de tonnes. Hiɓe nokkude ɓe naɓa ɗum ɗon, tawata jusqu'à présent, haa ka hannde won ɗo tawata rien n'a signalé, solution hay fus alaa fii telen ngon ɗon senngo. Donc haray o holli telen ngon ɗon senngo, himo toriiɓe jeeji ɓe ɗo enegol fin mois de mai. Mois de mai, ɗo woni ko avril wonɗen ɗo, e ɗo enegol fin mois de mai on, koye taw hara ɗum ɗo waawi régilgol le plus vite possible, kamɓe farliiɓe ɗum ɗon ɓen. Donc, haray si ɓe waawali waɗugol ɗum ɗon kadi, haray o holli E na kadi haala négociation, haray o waawi ƴettugol décision moolanaɗo e hoore maɓɓe, tawata kadi haray pénalité on, ɓe wonay victime e pénalité ko ɓe duwa waɗegol kon. Haray non on ɗon situation, en fof ko e toro Allah yo Allah waɗu ɗum ɗon laato. Parce que ɗon anndi, non seulement enen en dénoncé, mais si goɗɗo kadi waɗi goɗɗum tawata ko moƴƴi kon, e wowle fii ko moƴƴi kon. Oui, si a waɗi ko moƴƴi, e wi'e ko moƴƴi waɗɗa. Si a waɗi ko boni kadi, men innete ko boni waɗɗa, innema ko boni o waɗi. Nous sommes des républicains et nous sommes des démocrates. En alaa wi'ugol ko kaari maa ko kaari. Haray on décision mo ƴetti ɗo fitalen ka mairie ji ɗon, ko en toro Allah e fof meɗen, yo Allah waɗu ɗum ɗo waawa laataade, encouragé kadi fii yo ɗum ɗo waawu laataade. Parce que fii honɗum, si raffinerie ji waɗaama, par exemple, jooni hannde wona Kamsar, ko fanni woɓe a ƴetti wonɗon gollooɓe plus de 10 000 à 20 000 travailleurs, gollooɓe, ouvrier, hakkunde chauffeur ɓe, hakkunde mécanicien, hakkunde technicien, hakkunde chaudronnier, hakkunde peintrier, hakkunde des ingénieurs miniers, tout ce qui s'ensuit. Donc, leydi emploi heɓoto leydi ndi, tata enen en besoin naaka wi'ugol yimɓe ɓen beele goɗɗo lanndooɗo, goɗɗo wi'ugol yo ko gouvernement tun. Parce que lagine ɗo si ara ɗi société minier ji no géra normal. Hara leydi no gollirede no haaniri non, Guinéen yalta ɗaɓɓugol jawdi nokku goo. En alaa intérêt yaltugol ɗaɓɓugol jawdi nokku goo. Mais ko tata ko jawle ɗen alaa ka gérede no haaniri non, tata kon piiji ɗin alaa ka sendede no gasa yaarde non, haray ko sabande ma on ɗon cause woni ko tata kon haray piiji ɗin no woni vraiment alaa yaade no haaniri non, tata no sonji jama on. Donc haray enen, min e onon, ko en encourage ɗum ɗo fii yo ɗum ɗo waaw laataade, encourage fii yo ɗum ɗo waaw moƴƴangol jama on. Parce que haray, en vrai dire, on décision Mamadi Doumbouya ɗon, c'est une décision salutaire. C'est une décision à encourager. Mais est-ce que waawa yaltoyde? Ko e toro Allah, ko Allah waɗu yaltoya. Parce que na fii makko ɗum ɗon. Oui. Na fii région ma fii leñol. Sa woni lanɗo ko ya défendre intérêt jama. Ko ɗum toujours enen wonɗo wowlude. Piiren, tintinoɗen. Madame Bintou Diallo, merci. Portos, monsieur Portos, merci beaucoup à vous tous. Donc, haray, oɗo initiative mo ƴetti on fitelen ka société minière ji, c'est une initiative que très, très important. Ko yo Allah waɗu initiative on o waawa laataade. Yo Allah waɗu initiative on o waawa gollude. Si initiative o waawi gollude, initiative o waawi masude, wallahi, Lagine iwa e lowre nde wonɗen ɗo nde few. Lagine wona e leydi yelaandi. Kono est-ce que ɗum waawi wonugol possible? En anndaa. Parce que ɓe jooma dooleeɓe kadi, mi waawi on faaminde huunde wootere. Jooma dooleeɓe ɓen e leyɗe ɗen, naa ɓe fof woni prêt encourage ko wiyetee kon développement e nder ɗe leyɗe meɗen ɗo, fii sifa ɗin ɗon piiji. Parce que leyɗe buy no woodi hannde ka pays ji ɗo. Leyɗe heewɗe, leyɗe wonɗe ka pays européen ji ɗin ɗo, haa pays américain ji ɗin ɗo, leyɗe jooma dooleeɓe ɓen, ko e hoore men enen ɓe wuuri. Si ka men ga moƴƴi, ka men ga weli, ka maɓɓe welataa. Ka maɓɓe welataa. Donc, fii waɗugol ɗi raffinerie ji, ko kara han sina hara Allah wallu jama moƴƴa ɗum wata latorgo. Parce que généralement, kala lanɗo arɗo wi waɗa sifa ɗi projet ji e leydi mum ndin, ko ɓuri heewde kon woɓɓe maɓɓe toon ɓe combatay oti. Oui, ɓe combatay oti à tout prix. Ɓe rewra rewteɗe fof traitement de fii ayu. Parce que ɓe to ɓe rewna guriɓe kadi, tawi ɓe sikku ɓe no faala goonga, totalement ko ɓe no yiɗi goonga. Ko goonga hiɓe yiɗi goonga, kono goongaaji ɗi ko goongaaji maraɗi ɓe intérêt ɗin. Goongaaji intérêt ji ɗin min e ma e non, ɗi ɓe haajaaka e ɗin. Kala arɗo wi waɗa révolution totale, fii yo jamaa mum o woni libre totalement. Ha, ɗum welataa fii. Kono non, hiɗen tori Allah, Allah waɗu tawata moƴƴay, haray ɗum ɗo c'est une initiative à encourager. Haray telen ngon senngo ɗon, hiɗen weltanike mo ngon ɗon senngo kon ko joue on ɗon rôle, ko tawata kon haray o waawi yi'ugol nden ɗon tampere, o waawi ɓe kadi rappelede à l'ordre, haray jusqu'à ɗo e ngol fin de mois de mai, hiɗen taƴini no gasata piiji ko waawi réguloyde ton. Parce que haray mi yetton ɗo goɗɗum. Haray no woodi yimɓe men Guinée ɓe yaha ɓe ɗo hara ko marɓe degré ji ɗin, kaydiiji duwaaɗi ɗin gollugol ka société minière ji. Ɓe yaha ina ƴettataɓe golle. Ma ɓe gollina ɓe salooɓe yoɓude. Ma ɓe yahaaji holu gollugol to woɓɓe golla haa retraite alaa fus, pension fus alaa, pension du travail fus alaa. Donc ɓe waɗde kala ko ɓe faala, ɓe acca kala ko ɓe faala. Ɗum non, ko ɗum non ɓurta ɓe welde ɗi société minière ji, c'est-à-dire ko deal, ko huunde humanire tan ka woɗɗi. So ndaari ilande ma 1905, 1958, ilande ma ina Lagine hetti indépendant. Ilande ma o bauxite men fuɗɗa nokkeede ade yaltinde 1960 haa fewndo saa'i ɗo. Ha, ɗum c'est pas petit dey. Ça, ça vaut des milliards et des milliards de dollars. Ko yimɓe seeɗaaɓe on hennda ɗum ñaama. Yara waɗa kala ko faala, acca kala ko faala. Enen luttuɓe ɓen, hiɗen jooɗi, ay fuu sa harta hoore e binde. Laamiiɗo on no ñaama, waɗa kala ko faala kon, luttuɓe peu importe. Donc, hara on initiative ɗon, e Mamadi Doumbouya, on l'encourage pour ça. Vraiment, e tori Allah, yo Allah wallu mo, o yiita laawol haanungol yahude ngol. Parce que so yii laawol ngol, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴande mo kanko. Ko ɗum ɗon moƴƴan jamaa Lagine on. Mais so seli laawol ngol, ko sonja wonta. Haray non, e kadi mi anndina on ɗo kadi une nouvelle, ko tawata haray mi humpiti kadi e ɗee ɗoo balɗe. E goɗɗo wi'i lan haray wonɓe dow ton ɓe ɓurɓe ɓadaade nder ton, sondike lan goɗɗum ko tawata ko très important. O wi'i Sellu Balde, o wi'i wonɓe ɗoo ɓen, o wi'i surtout équipe CNRD on, Ɓe waawi faamude wonande ma buy ari no waalike e hoore maɓɓe ɗoo, ɓen no ko faalaaɓe Lagine yaara ɓaawo tun ko hibbugol leydi e problème. Ɓe waawi faamude ɗum ɗon, kono non d'ici 2 mois, tu vas voir. Inani ma kadi o woni lan ɗum ɗon taw hari tele woni wona balɗe 10. Si hen kadi mi waɗi finden ɗo yewtere kadi, donc haray non mi yii changement ji piiji goo buy ton ko tawata haray e action ji no woodi e muɗum. Bon, haray o wiilan, min naali ma changé totalement. Arte ka wonno ɗon totalement, mais espoir no woodi, parce que fewndo ɗo, vraiment, il paraîtrait que no woni yaade non, il doit être plus radical, parce que o waawi faamude ɓe o ɓannunooɓe fof, peut-être muɗum o sikki wonande ma haray o heɓi huwondirteeɓe buy maɓɓe ton, o waawi faamude wonande ma ɓen ɗon, ko wonɓe adda jam fof mo jam fof leydi ndin. Donc haray en ɗo si entre parenthèse, en tori Allah, yo Allah taw hara ko no woniri, yo Allah waɗu hara o yii laawol ngol, parce que ko no moƴƴenen enen. Donc haray ngo senngo ɗon, nous encourageons très, très bien les autorités de transition, fii yo ɗum ɗo waaw laataade. Parce que kala usine golloowo e leydi ndin, ko ɗum ɗon doit waɗegol. Ko doit ɗum hay wi'egol nationalisegol. Ko woni nationalisegol société minière ji ɗin, hara ko leydi ndin ko enen jeyi ɗi. Goɗɗo doit ka signugol contrat mo 100 ans e leydi, ɗi société minière ji, ɓe gollataa laawol, ɓe naatataa courant, ɓe naatataa ndiyan, ɓe daanataa lekkol, ɓe daanataa laptaane, ɓe daanataa hay huunde. Sina si woni no nala ɓe no waɗi tournoi de football, alaa ko mettala ɓuri ɗum ɗo ka wonki yam. Société minière, naɓoo des milliards et des milliards de dollars. Ɓe yiyata ma waɗi tournoi de football, match de gala. Mon frère, ça c'est, naa ko haaletee non déjà. C'est une perte de temps. Société minière ji wonɓe naɓude des milliards et des milliards de dollars. Ko duwaaɓe ko goudronnugol laawi. Ko duwaaɓe ko darnugol laptaaneeji de qualité moderne. Ko duwaaɓe darnugol e ko wiyetee kon e piiji moƴƴanɗi jamaa leydi ndin. Ko duwaaɓe darnugol waɗugol courant e préfecture ji ɗin, waɗugol ndiyam. Ko ɗin piiji ɓe duwaaɓe waɗangol. Waɗugol orphelinat ji ko paykoy ne'etee. Ko ɗin piiji ɓe duwaa waɗugol e leydi. Darnugol waɗugol forêt classée ji, développa ɗi, moƴƴina, waɗa sifa ɗin piiji. Kono nde toɗa waɗa yeeto ma ɗo, ɓe nawna Russie waɗi tournoi ballon. Ɓe yeeto ma ɗo Free waɗi tournoi ballon. Kon tournoi ballon watte. Ko ballon ñaamete ka, ko si ballon sagginaama ñaame. C'est une perte de temps. Sooda maillotji ɓe naɓa ɗiɗo 1 milliard, 2 milliards de francs guinéens, ɓe okki Suumaya ari, ɓe okki 1 milliard 100 000 dollars. Une société qui waɗo plus de combien de millions de dollars par an de profit, d'intérêt. Nana ɓe nan okki 1 milliard sunna kati. Mon frère, ça c'est une perte de temps. C'est une perte de temps, ko yawre. 95, 96, haa l'an 2000. Ko non société de innama jooni okki ɗo hannde ɗo e saaku e tonne 20 ma tonne 30 maaro. Ɗum yimɓe ɓe haala sende ɗum. Waɗe kadi e télé, filmé, waɗe vidéo ji. Non, c'est pas possible. Enen kadi faamen. Donc, hara telen ngon sengo ɗon, nous encourageons très bien les autorités de la transition, e fii telen ngon ɗon sengo, fii telen ga société minière ji, fii waɗugol pression e maɓɓe, waɗugol ko haani ko hakkunde men e maɓɓe, jontugol e haqqeeji men ni hakkunde men e maɓɓe. Donc, hara ɗum ɗon, c'est très important pour nous. Donc, hara nden ɗon toɓɓere ka 17 heures woni ɗo 5 minutes, mais telen nden ɗon toɓɓere parce que ko suumaye ni, e miɗen anndi Yetta Diallo ɓe mbuy fewndo hara ɓe nana e moƴƴa, kono ɓe ɓuri nande tuma ɓe hunti, parce que c'est pas facile, surtout ko Alansara yoroyno ɗon. Voilà, hara si feƴƴi ɗon, aɗa e non e toɓɓere men, aranere nden, mi waɗiɗa kon ordre du jour o, normalement ko nden ɗo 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 fuɗɗorde, kono fii ko deni tan on, mi tawi mi adon nde ɗo toɓɓere fii wata yimɓe buy aroyta wata e feƴƴi e nden toɓɓere ɗon kadi. Donc, haray ko toɓɓere honno woni important men ko mi waɗi ɗo kon, min ko honno anticiper retour Alpha Condé o nder leydi Lagine ndin ɗo. Donc, haray mi informa on ɗo e piiji tati woni très important ko tawata haray anticiper retour Alpha Condé o e nder leydi Lagine ndin ɗo. Première des choses on, CEDEAO on no pression mo CEDEAO waɗi kon e hoore CNRD on, gouvernement transition on kon, o délai mo ɓe joyi ɓe ɗo d'ici le 25 avril ɗo, fii jooni ngol délai de la transition on, e piiji buy no nder ton gunndooji, tawata enen en anndaa fii majji, parce que eɗon anndi haray ko nder balɗe 15 ɗo heddii jooni, parce que 10 jours on écoulé déjà, haray jooni ko balɗe 15 heddii ɗo e délai mo CEDEAO on jooni, e gouvernement de transition on, Lagine ɗo fii jooni ko délai de transition on. Ɓe wi si feƴƴi nde ñande le 25 avril, haray ɓe waɗay ɓe pression ji goo ton, sanctionné leydi ndin. Jooni non, yo anndi mi holluno ɗe balɗe wonande ma CEDEAO on e CNRD on, autant pour moi, e mi ni négociateur ɓe au niveau de la CEDEAO. Ɓe naɓi toon woɓɓe Ghana, woɓɓe yehi Nigeria, kono mi haalano résultat positif heɓaaki. Kono on anndi piiji nde ɗa wolana jamaa on, ɓe faamataa ɗon e ɗon ko honno wonɗaa wolde. Maa ko honno wonɗaa sifanaade jamaa on, haala jamaa on doit faamugol ɗin ɗo piiji. Yes. A woɓɓe no feƴƴa on tappa ɗo ban faro yaafoto. Voilà. Donc, haray, hiɗon anndi mi holluno ɓe mini ton émissaire ɓe, yahugo yottugol e CEDEAO on, négocier dans les coulisses. Fii ko honno waawata waɗgol évitugol o sanction ɗo. Mais malheureusement, porte ji ɗi wonaali ouverte. Kamɓe kadi no ɓay ɓe monike ɗum ɗon, ɓe watti réplique à l'interne, Ɓe sonka ma nani CEDEAO, wonanema ko CEDEAO on doit ka waɗugol pression, parce que CEDEAO waɗino ɓe pression, ɓe accepti ko CEDEAO waɗi ɓe kon, ɗum ko honno ko fii accitugol Alpha Condé o yaha, e selon information ji maɓɓe ɗin o ɗaɓɓoya lekki. Jooni non kamɓe tigi ɓe woni seede, ɓe yi'i Alpha Condé hannde mo wadde vidéo ji, o waɗa ɗumaaji, o waɗa party ji, o waɗa vendonnette e anniversaire ji au niveau ko a won ton. Donc haray ɗum ɗon jooni ɓe kamɓe kadi pression hakkunde maɓɓe e population leydi ndin, hakkunde maɓɓe e jamaa on ga. Donc haray CEDEAO wata waɗugol pression to, no kamɓe pression maɓɓe haaldude maɓɓe ɗum no ɓe hunnaali, ɓe yiɗa ɓe kamɓe ka pression ngo senngo ɗo. C'est fii on ɗum. CEDEAO wata waɗugol pression fii yo Alpha Condé yaltu leydi, o yalta leydi ndin, ɓe waɗa pression fii de transition. CEDEAO inni ɓe, Alpha Condé menen délai ko min jonnoo ko meɗen waawi libérde kadi, menen min alaa problème, ko min lanndi on ko ko yo waɗu. Donc haray ko c'est à partir de ce moment-là, ɓe ƴetti décision non kañum gouvernement transition on, à travers ministre des Affaires étrangères la Guinée on, ɓe winndi lettre, ɓe déposoyi ka Alpha Condé yehi ton, ɓe lanndi gouvernement ton, woto feƴƴu ɗon le plus vite possible, haray kadi ko artire la Guinée le plus vite possible. Donc haray ɗum ɗon, ko ɗiɗo piiji woni piiji meilleur essentiel ji ɗin ko tawata ɗiɗo tawa waɗugol fii Alpha Condé artugol la Guinée. Donc artugol makko non kadi Conakry ngol ɗo, cela ne veut pas dire que c'est fini, hein. Wonande ma lanni, c'est loin d'être fini. Parce que fii honɗum, ɗum ɗo ko toɓɓe ɗiɗi ɗe mi wolani ɗo, haray ko ɗum ɗon ɓay ɓe winndi lettre ɓe naɓi ka pays ko won ton, ɓe torti mo hannde kadi ko yo artire. Donc tawi ko duwanoɗo iwgol ton hanki muɗum, e hanki e samedi on ɗum, o duwano iwgol ton ɗum, fii yahgol ɗum e Cuba. Mais malheureusement, tawi ɗon anndi a bukkay waɗa piiji ɗin fof majji, a anndi sifa ɓe yimɓe ɓe wata ka suuɗaade, parce que kala ko watte ko haray ko huunde ko filature, c'est-à-dire hay information ji ɗi ça circule, ko entre État et État. Donc haray ɓe waɗi initiative, ɓe affecti avion déjà, ɓe waɗi avion, o arti Conakry, haray o hewti Conakry fewndo saa'i ɗo. Donc haray ko pression CEDEAO on woni ko woni continude e hoore gouvernement de transition on, ko sababu nde wano si kamɓe kadi ɓe nodduti, ɓe inni haray ko Alpha Condé artu. E toɓɓere ɗimmere nden kadi, inquiétude no woodi e gouvernement de transition on fii honno battane ma o audio fuite ji waɗi ɗo ñande fii ko Alpha Condé wi kon haray e laamu ngun ko woni wiyete kon ko woɗɗi. Haray yo ɓe prépare yimɓe makko ɓen ka équipe makko, fedde makko nde yo prépare fii yahugol ngol fii e préparation fii élection ji ɗin. Haray ko ɓe prépare wono fanɗi. Haray ɓe hebila ɓe yewona ka rang de bataille, ɓe kottina combat maɓɓe on. Haray battane ma ɗum ɗon kadi woni ko tawata kon haray waɗi inquiétude, parce que si on ɓe ndaari ɗum ɗon kadi, ɓe ndaari allure mo Kassory e équipe mum o yehi fii waɗugol o e convention maɓɓe, woni ko wiyete kon congrès ka parti maɓɓe, haa jooni ko makko e discours mo kañum Kassory waɗi on le samedi passé, o wi haray leydi ndi fof prête majji ko ɓe prépare, ɓe yalta e ɗe balɗe waɗugol campagne e nder leydi ndi fof prête majji, fii relansigol activité ji maɓɓe ɗin ka RPG, e waɗugol campagne maɓɓe ɗin e nder leydi ndin. Donc haray battane waɗi non piiji fof prête majji woni piiji woni tawi ɗi yiitidi, tawi nantani ɓe piiji ɗin, wa sey hara ɓe hoolaaki ko honno woni waɗde. Donc haray ɗiɗo piiji, ndun ɗon huunde ngal tawa nde huunde tammere, nde tawata haray gouvernement transition on no hawjiri waɗugol pression fii artirgol mo kanko Alpha Condé. E piihun kadi no ton nder ton nde piihun nayaɓun kun, hono on piihun nayaɓun kun, fii heɓugol confiance hakkunde maɓɓe e CEDEAO on, kula wota pression on ɗuuɗoy, ma wota sanction ji ɗi waɗoy hakkunde maɓɓe e CEDEAO on, woɓɓe maɓɓe kadi proposé yo ɓe woni obligé yo Alpha Condé artire la Guinée fii honɗum, si ɓe artiri mo jooni la Guinée, wotte piiji ko wolte, parce que haray e piiji buy woodi ko ɓe jonnoo garantie ji, haray ɗiɗo garantie ji fof prête majji haray ɓe respecti ɗi. Haray ɓe respecti accord ji e garantie ji ɗi ɓe jonnoo ɗi CEDEAO. Donc haray woɓɓe kadi proposé ɗin ɗon piiji hakkunde maɓɓe e CEDEAO, fii ɗin ɗon piiji waawu e gollude. Donc haray, à vrai dire, ko ɗo problème o woni fewndo saa'i ɗo. Donc haray fewndo saa'i ɗo, leydi ndi no e problème moolanaɗo, ko wiyetee ko problème ko wiyeɗen e tension politique moolanaɗo. Parce que tension politique on envers non seulement e hakkunde gouvernement de transition on, hakkunde e parti politique ji ɗin, hakkunde maɓɓe e société civile ji ɗin, hakkunde maɓɓe e organisation ji ɗin e nder leydi ndi, ko ɗum wiyetee laawol alaa. Parce que o dialogue mo ɓe initié ɗo ñanden, mo ɓe lancuno ɗo ñanden au niveau ka Palais du Peuple ɗo, on non o apportaali hay huunde taw résultat tawata woni résultat positif yaltaali e muɗum. Hay huunde ko laaɓi yaltaali nder ton. Parce que fii honɗum parti politique ji ɓurɗi jogagol doole ɗin e nder leydi ɓe jaɓaali tummbondiral ngal. Fii honɗum non ɓe henndaaki feuille de route ko wona yaade kon ko laaɓi. Donc, ɓay ɓen non henndaaki ko laaɓi, ko ɗon problème o fof peut-être makko ko ɗon o darii. Donc, haray no kadi no woodi ka waali. E ko watti ɗon kon, e ka anga junnugol haala kan ɗon, dernier des choses, fii no waawi faamide kadi huunde kadi ko fewndi nder ton. E huunde wonde kadi no fewndi ton, hakkunde meɗen, e hakkunde parti politique ji ɗi kadi, gouvernement de transition on. E ɗo hanki, o wi haray waɗugol dialogue élargi avec une coalition de 20 coalitions de partis politiques. Haray parti politique ji ɗin, les G58. Ko wiyetee kon G58, ko ɗi parti ji 58 wonde wona UFDG, UFR, sifa ɓen non hawtindirnooɓe ñande waɗi communiqué ɓe. Haray wi'unoo ɓen no lanndi yo CNRD on jonni ɓe délai de transition on le plus vite possible. Ɗum ko parti politique ka G58. Hara ɓen ɗo kadi ɗon anndi, hiɓe mari fewndo golle moolanaaɗe, ɓe golde kadi golleeji njani. Hara ɓen ɗo tummbondirno kamɓe kadi hanki ka siège UFDG. Haray ɓe wi'i haray décret mo Colonel Mamadi Doumbouya waɗi on. Wi'i haray o noddi fii dialogue politique hakkunde makko waɗugol e coalition politique ji ɗin. Ɓe wi'i haray ɓe waawaa jaɓugol ɗum ɗon. Ɓe salaaki non, kono ɓe jaɓaali. Parce que ko waɗaa ko ɓe yi'i ton fuite nder ton, ɓe yi'i ton ko tuuni nder ton tawata laaɓaali. Fii honɗum? O wi'i coalition de 20 coalition. E G58 ton holli, ɓe anndaa 20, ɓe anndaa wonande ma coalition ji 20 no lagee ɗo, coalition ji politique, tawata 20 no lagee ɗo, ɗi ɓe anndaa fii muɗum. Ɗum ɗon ɓe jaɓaa ɗum ɗon taw, ɗum ɗon ɓe humpaa anndugo ko non fii ɗum ɗon. Ɓe wi'i toɓɓere maɓɓe ɗi men ɗen, o wi'i kadi haray kañum e bailleur de fonds ɓe wonɓe waltaade Lagine ɓen. O noddi inɗe yimɓe goo ton ka nder décret, ɓe wi'i ɓe anndaa fii ɓen ɗon kadi. Kamɓe ko ɓe anndi fii wonɓe waltaade Lagine ko G5. Si wiyaama no G5, ça c'est les ambassadeurs, les consulats, les banques et tout ce qui s'ensuit, ko ɓen ɗon wiyetee le G5. Eh boy. Donc, o yaafoto seeɗa, haray goɗɗum honka ɗo, haray indépendamment de ma volonté, na faale an, kono mi sikki haray ɗe faamondirde, on peut se débrouiller sur ça. Voilà. Donc, haray ɗum ɗon kadi, ɓen ɗo parti politique ji ɗi hanki ɓay foti ka UFDG, hamdallahi, ɓe holli haray ɓe jaɓaali ɗum ɗon. Fii non honno hata ɓe jaɓa, ko parce que o addanaali ɓe no laaɓiri, haray ɓe rejeté ɗum ɗon catégoriquement, kamɓe juuɗe maɓɓe alaa e muɗum. Haray non ɓe holli, hiɓe préparade, hiɓe hebilaade. E nder ɗee ɗoo balɗe aroyayɗe ɓe présentoyay mo courrier. Ɓe présentoyay lettre ji ko ɓe moƴƴini kon, ɓe déposé ka CNRD ton, ɓe déposé e juuɗe maɓɓe ton. Ɓe holli fii honɗum, parce que transition on woni yaade non, e piiji ko wona e waɗde yewteede kon, e ko ko wona initié ɗo ko foftete muɗum, hay huunde ɓe alaa yi'ude laawol, laawol yaltaali ko laaɓi, ɓe faalanoo ka yaara nii. Kono non ɓay ko nii woni yaarde, haray ko ɓe obligé wakkila ko, parce que ɓe jooɗotaako kadi ɓe ayna leydi ndin no bonde. Ils seront obligés de réagir. Mais comment réagir? Ɗum ɗo mi sellu, mi anndaa ko honɗum ɓe watta. Sinaa ko ɓe wi'i ɓe winnday kaydi. Si ɓe winndi kaydi, ɓe déposini ɗon kaydi, en anndoyay si ko publié, si ɓe publié tawi ko gasse yiwde, en yi'oyay. Si tawi kadi naa ko gasse yiwde ko publication, haray kadi tippinde mbarki ko yiwde ko, kono non haray miɗo anndi quelque chose se prépare, en ce moment même. Haray parti politique ji ɓe préparade moƴƴa, ko hina seeɗa, fii piiji ko fewndi ko. Parce que on anndi, e CNRD on, ɓe waɗi kutumu ñoɓɓutu nokku ngoote. Piiji ko si ɓe waɗi ɓe ina CNRD. Piiji ko si ɓe waɗi ɓe ina gouvernement de transition. Parti politique ji ɗin non, moƴƴa haa ka wonata tawa ko CNRD on ɗaɓɓito e parti politique ji ɗin. Haray woni danger. Parce que ɗi parti politique ji si woni haa ɓe fokkiti, ɓe welowita darnde. Ɓe welowita yiltude. Awa non ni hiɓe mari opportunité ji molanaaɗi. Ɓe mari seedeeji buy. Ɓe waɗi facilité ji buy fii yo piiji ɗi waaw faamondireede. Kono en vrai dire, haa ko ɓe holli hanki kon, e selon porte-parole de maɓɓe on hanki ko monsieur Aliou Ba ka modèle wonno ko yewti. O wi haray ɓe alaa wiide hoore binde kono transition woni yaarde. Haray non ɓe wata joɗagol tun ɓe ayna ɗum ɗo hannde kadi, e dans les jours à venir, ɓe wi ɓe jaaboto si Allahu lanɗo jaɓi. E si Allahu lanɗo jaɓi, hiɓe préparade fii jaabagol ɗum ɗon. Donc haray ko anndingol on tun fewndo saa'i ɗo, ɗum ɗo kadi no fewndi e nder leydi men ndin ɗo, Lagine ɗo. Donc haray e ɗiɗo piiji fof majji ɗi fewndi. Haray non, e pour vous dire que le combat est loin d'être fini, e piiji ɗi goɗɗo wata sifaade ɗi fow. Haray niwre no nder to fewndo saa'i ɗo, yo Allah yaltino en e nde ɗo niwre hara, nde ɗo hento hara ko e hoore ko laaɓi. Kono non, fewndo o saa'i ɗo, Lagine ɗo, piiji ɗin ukkodiri. Parce que fii honɗum, e jaati gouvernement transition on tigi tigi CNRD on, ɓe arno, ɓe ƴetti ɗo yimɓe buy, ɓe waɗi ɓe njaatigiiɓe maɓɓe, ɓe waɗi ɓe yiɓɓe maɓɓe, ɓe waɗi ɓe neene gootooɓe maɓɓe. Si ɓe yahii hannde haa ɓe tawi ko ɓen ɗon, ɓe wi'i ko ɓen ɗon kadi on ɓe sorte koyɗe ɗen, hara enen ka wonaa ɓe piyeede ɓen tun continue waɗegol ɓen, enen hara en jiɓoto jooni ko hombo woni njaatigi maɓɓe. Haɗa ko hombo woni njaatigi maɓɓe? Donc haɗa ɗum ɗon, enen en jiɓoto ɗum ɗon seeɗa, kono non en alaa jiɓaade kadi panndi. Parce que ni, kam woni yewde ɗo hannde, confusion no woodi total. Parce que nder ɗe balɗe ɗo kadi, CPI alaa Lagine. Tribunal pénal on ɓe ɗo arde Lagine, parce que ɗi crime ji waɗnooɗi ɗo 2007, 2009, haa hannde ɗi ñaawaaka. Ɗi kadi no yowinoo ɗon, ɓee ɗo tigi ƴettano ɓe garantie fii majji piiji buy ton. Jusqu'à présent, dossier on no yaaɓi. E ɓe holli le, ils ont besoin de ce dossier et le plus vite possible. Parce que ɓe wi'i, hara hikka hitaande feƴƴata ta tribunal on joɗɗinaaka. Lagine yehi no haa en ni holli suudu, ɓe wi'i ɓe wattude watta tribunal on, ɓe prépare fof, mais jusqu'à présent, rien n'est clair. Jooni non, hari nun, buy no wi'ude non ko ɓe wonnooɓe ko ancien gouvernement on ɗo, buy maɓɓe no wonno impliqué no anndi fii ɗum ɗon. Jooni, buy ɓen ɗon kadi hannde potike ka laamu. Est-ce que, voilà, e watta détail piiji fof, haɗen no kadi no waali ka waali. E si wi ɗon, Nations Unies kadi alaa Lagine ɗe balɗe ɗo. Nations Unies kadi algo maɓɓe Lagine ngo piiji buy no woodi ko suti nder to. Eyyi, ɗon anndi fewndo Lagine, yimɓe ɓe sikkude haray piiji ɗi fof accitiraama hoore mum, Lagine acciraama hoore mum, ma ɓe ɓe acciraama hoore maɓɓe. Ɓe acciraaka hoore mum ngoy. Ɓe ɓe acciraaka hoore maɓɓe. Ko yewtere nde ɓe yewtunoo nden, e garantiiji ɓe jonnunoo ɗin, e garantiiji ɓe jonnanoo ɗin e leydi ndin, ko ɗin woni no ko acci ɓe ɗo haa fewndo seeɗa, tawata hari pression on no jaasi. Kono non, à partir de le 25 ɗo, yimɓe ɓe yeeyi yeeso ko woni arde. Il y aura de fortes pressions. Nations Unies no doit arde. Bon, déjà, no gasa woɓɓe kadi, même le jeudi à venir, il y a une délégation qui devrait venir, si programme on changeali. Ɓen kadi, voilà, ɗum fof, c'est pour la politique. Parce que ni leydi men ndi no e danger. Leydi no e danger. Leydi no e danger. Wala hecciti hanki ɗo, convocation ji ɗin ɗo, ɗi ɓe waɗa convocation ancien membre du gouvernement on ɗo. Yimɓe buy no ɓe duwano naɓu woɓɓe kadi ka kaso. Parce que wona ɗe balɗe woɓɓe doɗɗi no wiide, non, kaso ɗen alaa ka kaso, jaale en alaa ton, ɓe no naɓa e hôtel kanum ɓe ayna, mi tuttini on kan haala. Ɓen alaa e hôtel, ɓe alaa e suudu, hiɓe siirete. Kaso non, yo Alla dandu en kaso. Kaso hay leer ɗiɗi no hulɓini, wonaa non kaso mo balɗe, mo balɗe, mo balɗe, mo balɗe, ko Alla anndi ko honto hattoyta. E nder ton, kamɓe on tigi taw wonɓe nder ton ɓen, kamɓe ancien RPG ɓen, ko kamɓe woni piirde taw, jooni ko kamɓe woni koɓɓude. On yo e détail ji ɗin e nder balɗe, men yewta on piiji ɗin fow, e watta ɗi fow ka média. Kono mi haalanay on nder ton ɓutta. Nder ton ɓutta. Parce que woni clanji, clanji. Woni feddeeji, feddeeji. Woni clanji, clanji. Ko ɗum si min ni e on, Alla jonna en laawol le plus vite possible, en heɓa e laawol. On va s'en sortir. On va s'en sortir. Parce que ɓe wonɓe piirde ɗo ɓen, ɓe piiri en haa ko piiretee ko lanniriiɓe. Enen non en fuɗɗaaki piirde taw goy. En fuɗɗaaki taw combat men on. Parce que combat men on, ko ñande ka ɓe sikki ɓe gayni ma ɓe ronki yo fuɗɗoɗen combat, le vrai combat démocratique. Si Allahu lanɗo o jaɓi. Donc, haray mo kala koye wakkilo. Annden leydi no e tension moolaaɗo fewndo. Haray dossier ji kadi buy no woodi. Est-ce que dossier ji woni arde ɗo ɗi e ɗe balɗe wona tata ɗi woni, voilà. E wata annde ko warta ɗon kon. Mais wona janngo yiɗon anndi janngo ko janngo doit wongol le 11. Ko janngo kaso ɗen doit artugol ka tribunal. Mais mi hoolaaki laatto. Mi hoolaaki laatoto janngo, e sabande ma non fii honɗun, e piiji buy waɗi nder ton. Course kaso no tiiɗi nder ton, e yimɓe maɓɓe kadi buy no wi'no yalta manifestation, mais c'est impossible. Ils ne pourront pas tenir parce que ɓe divisike. Woodi piiji, piiji, piiji buy. Donc, haray ɗum ɗon no waali ka waali. Haray si Allahu lanɗo o jaɓi, e wona damantan en non e woɓɓe gon ton, ɓen ko duwaaɓe argo ka tribunal janngo. E ka CRIEF, ɓen ka si ari janngo, c'est sûr. Voilà. E ɓe buy ɓe duwa arde ko tele wona ɓe jeetato haa ɓe jeenayo. Na ɓen ɗo kadi le mercredi à venir woɓɓe kadi duwa arde. Parce que fii honno woni goɗɗum ko a to kadi fuite en avant. Si wiyaama fuite en avant, goɗɗum yalti hana ko haani yalde tata ko hakkunde maɓɓe ton tata yalti, tata wonaali ko haani ko. Donc, haray ɗin ɗon fof pet muɗum, enen koye selun ɗon ka waali ɗon. Jokken combat men on. Selen kadi wowlugol haalaaji bonɗi. Selen kadi yelagol ko boni. Selen kadi wi'ugol ɓe ɓe gayni ɗi e men. Ɗum wowletaake. Selen kadi wi'ugol ta Sellu artu. Toroɗen Alla ko ɓuri e moƴƴande, yo Alla waɗan en ɗum. Si ko artugol makko ko ɓuri moƴƴude, yo Alla waɗu o arta le plus vite possible. Si ko wonugol makko kadi ko wonde kadi ɓuri moƴƴande, yo Alla waɗu o wona ton. Mais selen wi'ugol enen ɗen anndi ɗum ɗo waɗe, ɗum ɗo waɗe, accee yelagol ko boni tun. Miijagol ko boni tun. Wowla ko boni tun. Anniyo ko boni tun. Ɗum moƴƴaa. Ɗum moƴƴanaa tagaaɗo. Ɗee kunduɗe men ko ɗe problème. Hunduko ko masiibo koy. Goɗɗo wowta ko boni tun. Tagaaɗo wuufay ko moƴƴi, anniyo ko moƴƴi. Wuufen en gañoto. Wuufen en gaynay. Wuufen en waaway ayɓe men ɓen. Wuufen en ayɓe waawataa en. Ko ɗii haalaaji duwaɗen wuufude. Ko ɗee ɓerɗe duwaɗen jogagol. Toroɗen Alla yo Alla lo'in ayɓe ɓen. Yo Alla waɗ ɓe yimɓe lowɓe. Ko ɗii piiji duwaɗen wuufude, anniyoɗen waɗen ɗii piiji. Mais ɓee yimɓe waɗayɓe vidéoji, waɗa audioji, lo'ingol tun jamaa on, yelanagol tun leƴƴi ɗin ko boni. Yelanagol yimɓe men ɓen ko boni. Ɗum naa ko labaa non, ɗum moƴƴaa. Ɗum labaaka. Wallahi ɗum moƴƴaa. Hay ɓiɗɗo ma on, so a heɓii ɗo ɓiɗɗo, a darike tun ko ɗo ko taafu, ko taafu, ko taafu, ko taafu o wonata. Moƴƴaa. Selen ɗin piiji. Hee, ɓee no huli ɓuri ko hulɗen kon. Mi yi'oto ɗum ɗo hannde. Ɓee no huli ɓuri ko enen hulɗen kon. Hiɓe maapi ɓuri ko maapiɗen kon. Mi yi'oto non ko no maapini ɓe. Si a woni tun aaden wonɗo tooñude tun, ñande woo hiɗa tooñude, ñande woo hiɗa tooñude, a sikkude an a hulataa janngo si ɗum waylitike ko honɗum wonta? Ɓee no huli ɗum. Ɓee no huli ko ɓe woni e waɗde kon. Hiɓe waɗde non. Hiɓe anndi kadi ko ɓe woni waɗde kon naa ko moƴƴi. Hiɓe anndi kadi ñande goo sanjay. Ko honno sansirta ɓe anndaa. Billahi wallahi ɓe anndaa ko no sansirta. Min kadi mi anndaa, an kadi a anndaa. Kono ɓee no huli ɓuri min e an. Billahi wallahi ɓee no huli. Illa anndi. Ɓe ɓe Alla yewde e gore janngo ɗo wonɗo golde ton. Hooreejo njano. O wi'a Sellu Balde, ɓe wi'ina. O wi'i, miɗo tori Allah, Allah waɗu ñande Sellu laami tata, haqqille ɗe Sellu jogii ɗen haa ɗe change yaali. Haqqille ɗe yurmeende ɗen. Ɓeydi fii on. O wi'i tooñe ɗen ɗuuɗi haa feƴƴiti. O wi'i si goɗɗo tooñaama pandi hay si o bonataano o bonay. Min Sellu changeata. L'homme est toujours comme ça. C'est un homme qui est digne. Donc, wattane yila fota ko woni huunde kon. Ɓen huuli ɓuri en. Parce que woɓɓe maɓɓe no ton ɓurɓe hewde ɓen, ɓe wowti sinaa fenaande ɓe wuurata, sinaa ko jatta ɓe ñaamata, sinaa tooñe ɓe ñaamata, sinaa ɓe yaw ɓe waɗi ɗo pagaaji ɓe ñaamata. Si ɗum ɓen no sikkude kamɓe, si enen en laamike, ɗum ɗon fof haray kamɓe, haray ɓe wuurata, ɓe wuuray. Dans la paix, dans la légalité. Woɓɓe ina tagano waɗde problème ji. Ina tagano warde yimɓe. Ina tagano tooñude yimɓe. Anga sikkude ɓe kan hula. Ɓe no jogii laamu jattaangu no jogii. Hiɓe sutii ka darɗe ɗen ɗon, dankali ɗen ɗon. Hiɓe sutii hannde aduna Allah fof no sutii ko laamu ngun ko enen ngu fewti. Hiɓe sutii hannde fof no anndi démocratie o ko enen jogii ko système démocratie e nder leydi ndi. Hiɓe sutii hannde sinaa UFDG hannde ɗum, sinaa no UFDG hannde parti alaa e nder leydi ndi. Ɓe no sutii ɗum ɓuri min ko an e sutiiɗo alon kon. An sikkude ɓe kan hula. Ɓe no huli ɓuri ko hulɗaa kon. Goɗɗo jaɓii kun ɗoo jooni, wona kun télécommande hun ɗoo. O jogike kun ɗoo hannde ka juuɗe makko ɗoo. O jattiima kun, o jogi kun ka juuɗe ɗon, piide fiya kun hetto. An on ko mo ɓuri hulde? Jooni o yii police no arde. Hiɗon piide fii ko o jattumaa kon. O hulay fii wota ko jogiɗaa ko, wota ko o jatti kon ta luttu. O hulay wota police ɓe tawa ko hara fuutaaki o doga. Ɓe ko non ɓe wayi hannde. O yimɓe gayni ɓe hulde, c'est des hommes peureux. Billahi ɓe no gayni hulde. Min si mi yimɓe, yimɓe men no hula ɗi piiji wonde ɗum no muusa lan. Parce que la anndi wonaa ɓe huwondade, combien de fois hiɓe huli, combien de fois hiɓe waɗa, hiɓe diwna, combien de fois ɓe suusa. So yii yehi ɗo, yehi ɗo haa tata jooni, hikkan ɗo wona e 2020 ɗo. Ɓay yahaama ɗo élection. E wino hetti résultat ji men ɗin dans 24 heures. UFDG à travers Cellou Dalein avec ses relations. Ɓe addo internet, tata internet, wona internet leydi ndi. Alaa ko ɓe geɗaali hakkugol système UFDG on. Ordinateur ji adda ɗi e tout ce qui s'ensuit. Dans moins de 24 heures, kala ka wonɗa préfecture ka wonɗa, hay si ordinateur hay si ko honduki de. Ɗo ya gay sa pukke ɗo ngen maw. Hara yehi. Tout est dans 24 heures, fof muɗum hewti. Si a yehi kadi ɓe mapaade wigo ko ɓe kutta kutti ɓe maponi ko honto rewrete, kamɓe UFDG si élection yahe. Ce n'est pas pour ne rien. Hannde ɓe anndi ɓe wujjata e keesuwal. Ɓe wujjata e bureau de vote. Ɓe wujjata e commune. Ɓe wujjata e sous-préfecture. Ɓe wujjata en ɗo e campagne. Ɓe sakkotaako e waɗugol campagne kala ko faalen e leydi ndi. Malgré ko ɓe sakkino en ko fof, kanka yimɓe ɓe wotanno en dans beaucoup de quartiers. À Siguiri, la même chose. Ɓe no maapi ɓuri min e an. La forêt, on a gagné. On a gagné la Basse-Côte. Hiɓe anndi hannde, si yiyama élection la Guinée ɗo, dans la commune de Matoto, on va gagner à Matoto. On peut gagner à Matam sans condition avec les Ismaël Condé qui se bat aujourd'hui comme un lion. Avec notre fédéral de Matam. Dixinn ka wotaaki, c'est pour nous. Et notre objectif, c'est quoi? Ko waɗugol bastion UFDG on Kanoum. Si Allahu lanno o jaɓi. Ɓe no maapi. Hannde kala ka ɓe wujjireno to lanni. Taw sikku hannde koye ninani ɓe woni dey. Ɓe no maapude wonkiiji mun ɗi. So yi satti haa satti ɓe yehi jatti suudu Sellu ndun, yaltini mo ton, yalti suudu ndun, liɓi ndu, nokki hay leydi ndi wo kamɓe piiji no ira ton. Ɓay ɓe yaali piiji ka ɓe wi ko ɗum wo jooni ko watten. Darnen lekkol, hara hay si goɗɗo ari jonti mo leydi ndin, jonni to e moɗo wi kanko jeyɗo hara jooni o amoye liɓugol lekkol on sa so liɓi o heɓa innde bonde. Oɗo darni ɓe ɗon lekkol. Na fus, mais qui perd? Ko kamɓe perdi. Na Cellou Dalein perdi. Ɓeydi mo hannde. L'homme est fort. L'homme est au top aujourd'hui. Hannde suivez ɗo e bimbi ɗo nane, je suivais tout de suite là, Aboubakar Souma de Dixinn, l'ancien député de l'UFDG. Ya hettoɗo mo ko yewti kon. O wi, nokku alaa ka rewrete goɗɗo wiyana Cellou Dalein jeyi on place. Ko kanko jeyi mo. Koko soodi légalement. O jeyani hoore makko. O wi kono, waɗuɓe ɗum ɓen tigi ɓe anndi koye tooñe ɓe woni. Ɓe waɗi ko ɓoyli. O wi kanko ɓe invite mo fii yahugol cérémonie on. O wi o yahata. O wi ɗum no hesini yahugol jooɗo e sifaji cérémonie ji. O wi mo no faalaa non kadi yahude yahay. Peu importe. O wi kono Cellou no anndi ko honno woni. O wi yimɓe makko ɓe kadi no anndi ko honno woni. O wi ko du'a hulegol ko haɗi ɓe waɗa réaction. O wi ko ɗum du'a hulegol fii mum. O wi waɗuɓe ɓe no anndi ɓe waɗi ko ɓe waɗi ko ɓe anndi ko boni ɓe waɗi. O wi kono que cela ne tienne. L'avenir nous dira qui est qui. Sifa ɓe yimɓe buy no woodi. Donc, hare ko e faamude piiji. Jamaa on sela hulugol, sela huɗugol, sela waɗugol hoore mum lowɓe, lo'ingol jamaa on. Donc, hare ko e wakkilo, mo kala mi waɗa ko waawi kon. D'ailleurs, e à travers retour Alpha Condé on ɗo, e waawi faamugol piiji buy kadi e nder e balɗe aray ɗo. Parce que CEDEAO on, ɓe waata reculde. Si ɓe recule, enen e reculta. Ni ni piiji buy ko dartini parti politique ɗin e dartini en enen. Ko anndu ko kono position maɓɓe ko to ɓe fokkitiri. Ah, mais oui, c'est moi qui le dis. Nano parti politique ɗin wolde ko min wowli. Ça n'engage que moi. Kono non si ko balɗe ɗen juuti, si Allahu lanɗo o jaɓi, si woni haa ɗo le 25, si réaction ji ɗi fuɗɗike arde ɗo, avec les sanctions, parce que CEDEAO on, Union Afrique ko ɓaawo maɓɓe woni, Union Européenne ko ɓaawo maɓɓe woni, Nations Unies ko ɓaawo maɓɓe woni, les États-Unis ko ɓaawo maɓɓe woni. Ce n'est pas pour ne rien. Parce que woɓɓe no ƴettude kamɓe, non, sa yi ambassade Amérique o yehi Siré de ɓe jaɓaali o naata, ko fewata ɓay o alaa toon. Non, himo toon. Mais kamɓe ko droit maɓɓe, en tant que ambassade, kamɓe ɗen leyɗe, si Amérique kaydi maɓɓe wootiri, si goɗɗum waɗiima, ɓe yaha ɓe ndaaroye, ɓe yi'e. Marɗa goonga, alaa goonga, ɓe yi'oyte. Ko ɗum sariya maɓɓe o waɗi. Si ɓe yehi non autorité o jaɓaali ɓe yi'e, ɓe forceta. Mais kamɓe droit maɓɓe o. Ay, on yi'i ambassadeur jo mbaawi wi'ude, mbimen yeɗo yewno ka Mori Konde. Piiji buy yewtaama nder ton, mi wowlanta on piiji ɗin ɗon fow. Mi hendike non min piiji goo ton. Ko naa ko woltee ka yaasi. Kono non, problème no ton. Parce que eɗen anndi, from the money, ilande makko neeɓi, woɓɓe ɓe ko tooñiraaɓe dettodugol jawle ko neeɓi, sooda cuuɗi Amérique, sooda société ji, waɗa piiji buy ton. Si ɓe hannde inculpaama, nanngaama, wiyaama ɓe no dettodi jawle Lagine, ɓen ɓe naɓi ɓe soodi jawle ka leyɗe mum ton, ɓe lanndoo ɓe ko itton ɗe jawle, ono sooda ɗi piiji ɗo, ɓe wii kamɓe meɗen golde ka leydi amen. En kamɓe ɓe mari droit yahugol tefa annda ko honɗum kaari nanngiraa. Est-ce que ko soodoy ko amen ko fof ko légal? Est-ce que ko kanko doit ƴeewtugol ɗum ɗo si janngo feƴƴi? Est-ce que ono doit wontugol ko a wonnoo ɗon? Ko honɗum e honɗum?